Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. PGR VGR alongle ketharli ponji along majok asong atum pen semi ale kecho-en-edetji aphan ASDC Youth Front lapen ke Karbi Lo Charli Asong atum pen kepachini pon. Ongdung raki tablet pen initso pinso lapen initso arloso atum raikom saki arideng kachingnang. Habir kimu kecho pen bang kethom atum okreng no lapen inut abangpi abangke hospital along ansi kachelang damnang. KGBV High School atum pen semi World Environment Day mesen pen talon pachun pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Vosik niphai throk arni Karbi Lo Charli Asong lapen ke ASDC Youth Front atum pen District Press Club of Karbi Anglong asai hem along pherangke amei kangni pon. Nijang Karbi Anglong Phelangpi PGR VGR alongle along angtan pen kevang kepeche aso atum aphan ke tharlivek nangji pu pen Karbi Lo Charli Asong lapen ke ASDC Youth Front atum pen batai batai kachesong asai semi deng ponlo. Lapen ke kedamtang Thangthang niphai krepho arni ke ingsamjin pen kachesong pachundet pen aphi hem kechevang bom ahut Khiring tovar krokthom along kebi keche aso atum tovar tonpetsi Karbi ariso atum aphan areng ahut semi nangpaso dunlo. Laso alam aputhak pen Karbi arat atum pen semi party lapen dhorom alam chipupe pin pen Kheroni mate Phelangpi PGR VGR along aron re pen kedo kebi keche aso atum aphan ke tharlivek nangji pusi erset prungset pen kachesong asai semi deng ponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi MP kilik jutdetlo tangte ketharli asai semi klem pon phitpo pusi lamchak semi chipi ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen semi non labangso asai semi klem pon bomlo. Lasi labangso asai ketharli mate PGR VGR alam pen majok rat chari mate hemphang asong atum pen semi amethang jongjong atum aphan ale cho-en-edetsi kimi athe labangke Karbi arat atum thurpak pensi kachesong pon pusi Karbi Lo Charli Asong tiripi amaiphu Jameson Timung pen pachini pon. Chinglo PGR lapen VGR alongle aputhak apot 8 lapen 15 February. 8 labangke Diphu pen pangchenglo, laso pen 15 abangke Kheroni lapen Dongkamukam. Laso pen nangkachiru ahut nelitum hadak isi aghotona follow lo Kheroni along, laso det pen ke penang an chesonglo, ajo ajo panghang chesongsi lapen puthot arni abangke rat kadokave thurpaklo. Laso pen ajoine council pen nelitum kadokave chingvai nangkoklo. Laso chingvai ahut nelitum isi Charter of Demand laso point isi pidunlo. Halaso point abang nelitum paklanglo, kachesong Kheroni along pasi tingkok sitame nelitum hadak ke isi a-point pidun. Konatma PGR VGR labangso along illegal encroacher laso kedo-an abangke evict nangpo pulo, halaso along abang 100% chedondun pulo. Laso pen abang kachingvai kadokave chedon sarsi klempo pulo. Lapen det pen aphi abangke arni kangsam pen abangke halaso area kedo atum an non effect, halaso area illegal kedo atum an abangke SGB atum an abangke pi-fail lo, latum an abang notice pi-fail, latum abangke dolonglelo. Lalo same kahol kadokave labangso eviction laso process abangke penang an paramilitary force kadokave nangkok ajoine non kedamtang jon het jong laso bangso Lok Sabha election do pen si asap lo labangso cooperation problem choji pu ajoine election ta nangpo labangso kachechak dolo, lake te klempo pulo, lake election ta dam-etlo, result pi-etlo ke, lapen ke laso kachechak ateng keklem nangpo, lake pachunvek nangpo, laso te si nelitum akemang lo, lapen arjulonglo, neli abangke full information longlo ta arjulonglo, alangtum chingvai-etlo, 11, 12 kate notice pipo asonsi birta longlo. Si laso ateng pen pulote nelitum alang alam chak kachechak ateng pen pachunpo pusi ningthelo. Jongsi joso pen pachunche pute labangke aphurkimo alongsi dokokpo, alam chak kadokave pen tame paklin pe pu alongsi klangpo, lasi ningthelo, pen halaso kachingvai ta pudun. Athema kedamtang a-problem non het pen kedo kali, chesong ta dolo sitame pachun thekthedetlo. Si laso lo kepachun abangke apisi bahar si sa political problem ta do. Lasi halabangso benefit ke-enji pu ajoine pi klem ahe. Sitame laso keklemji pulote labangke angthin the-o rang. Lasi non ketheklong an abangke neli pudo hala non ketheklong an tang abangke angthin kethenei a-CEM pute non abangke Tuliram Ronghang helo pulo. Lasi pachunji pachunji ta nanglelo. Jongsi pachun chekdedet, kopidet pen pachobai ta pachunchedet pulote kevangji lang ani ta chunchekthedet tahai. Lasi son si kamathalo, lapen non a-election along hetsi jolang tame action enphitlo, all party meeting labangso ta phaji pusi sonsi birta long lapen ke notice ke 11 arni pipo pusi sonsi birta longlo, laso ateng pen lo pulote kechunpo pusi ning thelo, lasi alangso ateng pen alang alam chak ateng pen keklem pon apot chorolo lapen ke halaso bangso keklem pon ningkan ma kachirapdun nangji pen nelitum KSA lapen Youth Front abang ke kaita me laso along abang ke dolo. Lahenlo. Lapen Team Karbi Anglong atum jongsi tharle ponpedet putangte aring tangrak pen kachesong ponji aphan ta kachesik me-ek ta dolo puta alangli ahin pen pachini ponthu. Movement lake chesong, lake kachesong atum aphun lake. Jongsi klemkledet pulote lake chesong nangpo lake. Kadokave si chesong nangpo lake. Ako bang klempo pulo lasi non ko do yojon mati. Kangchesong kangton kali. Itum kecheng ta pulo ke. Bang klempo pulote chesong sedet pensi klempo pulote lake miyong chotlo. Lasi la jongsi klemkledet pulo lake chesongpo. Te non abang ke keklem a-process si kecheng mati. Notice serve lo kadokave lo. Military forces nai kadokave nai 100%. Laso apotsi non abang ko abang ke chesong ta chesong sedetlo. A-process kecheng tanglo ke. Bolam he. Lake meaning masi bilo. Lalo. MP kecheso atum aphan PGR VGR alongle along pen tharle pondet putangte Karbi Anglong angkang along pen ke dim klong masi pek lon longle. Lahai kebi kecheso atum aphan ke Karbi Anglong pen angtan masi toi-et nangpo pusi ASDC Youth Front atum pen puthot pachini ponthu. Lake itum ningjeji-lo, ilitum ke ladak ke, ladak pen ke tharli nangpo. Tharli nangpo, pen relocation ta ako Karbi Anglong adim kaprek adim ko police chok silung tila ta. Lake ilitum kroi tilo. Lasi, lake tharlilo pulote bang konatsi bi ma bang bipo. Ako non arjulong bom lar bang amethang atum longle chinam bom pu Lanka Hojai along. Ya, choklo lasi. Itum bang dak pen tharli nangpo, kaprek adim ta bilong. La Karbi Anglong. Karbi Anglong angkang cholo, chak longlelo. Dillai raikom saiki atum pen hodai ason NH 39 tovar, Dillai tovar krokthom kachetok along naka checking mate kir kekru asai keklem bom ason thakthaksi kedamtang Vosik niphai 5 arni sitame raikom saiki atum pen kir kekru asai dengponsi arni kangsam porphai 4 ra minute 40 apor malom pen Dimapur anat pen Manja anat kedam bom ihum Alto akar AS 1E 9137 along raikom saiki atum pen kiri kekruk asai dengponsi plastic pen keborhet hom 40 an longponlo. Lapen ke raki tablet mate yaba tablet sitame 40,000 an longponlo. Laso raki tablet pen kachenangchek atum Mohammad Islam Hojai District asor lapen ke Musid Mujaba Begum Manipur asor pusi pangthekpon. Raki tablet pen kachenangchek banghini atum aphan sitame raikom saiki atum pen lamhoi pabonponlo lapen ke cheparedengponsi sai ronting pen klemponlo. হয়, আজি ডিলাই থানাৰ অন্তৰ্গত এই নাকা চকীত আজি এখন গাড়ীৰ খবৰ পোৱা গৈছিলে আৰু এই খবৰটো পোৱাৰ পিছত এই গাড়ীখন সন্দেহজনক অৱস্থাত ইয়াত ধৰা হ'ল আৰু এই গাড়ীখনত চেক কৰাৰ পিছত ডিলাই থানাৰ যি নাকা পাৰ্টি আছে তেখেতসকলে চেক কৰাৰ পিছত 40,000 য়াবা টেবলেট ইয়াত পোৱা গৈছে, উদ্ধাৰ কৰা হৈছে আৰু দুজন ব্যক্তিক আমি ইতিমধ্যে কৰায়ত্ত কৰিছোঁ আৰু বিহিত ব্যৱস্থা ল'বৰ কাৰণে আমি ইতিমধ্যে যত্নৱান আছোঁ। ছাৰ, মূল্য কিমান হ'ব ছাৰ এই য়াবা টেবলেটখিনি? বজাৰ মূল্য তেনেকৈ ষ্ট্ৰীট ভেলু কোৱাটো দিগদাৰ, তথাপিও এৰাউণ্ড 8ৰ পৰা 10 কোটি টকা হ'ব বুলি আমি ভাবোঁ। Kimu kecho pen apran kedam lang hemtun isi angbong masi banghini bangthom atum apran kedam lang atum ta dolo. Lapuson thakthaksi Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency keparlopon Kheoni Bormati Khula Garo arong along sitame kedamtang Vosik niphai 4 arni Anjana Sangma abang habit akemu hem chovansi chotunlo. Chodet pen minute 30 aphi abangke Anjana Sangma pen bangkethom atum ke ok rengno si varluilo. Anjana Sangma abangke aning kevang aret lapen apok kesu lapen aphu sitame arting aretlo. Lapen banghini atum pen sitame aning vanglo. Bonsitame banghini atum ke la-anset selang. Bonta Anjana Sangma abang aning kevang aret ajok pensi a-ok se aini ruilo. Lasi Anjana Sangma aphan ke si kelangji aphan Kheroni Model Hospital along anvansi selangponbomlo. Kimu kecho ke nondet kalilo, aphrang sitame cholonglo. Bonsitame aphrang abangke lapuson aphu karting mate ok rengno ave. Bonta non abangke kopi kosonlo ne kopai kelangno pen ajok pensi bangkethom atum keso si varnang ruilo. জংঘলত খুৱাইছে নেকি, জংঘলৰ পৰা আনি কিনি মানে ৰাতি খুৱাইছে, ৰাতি খাই মানে তাই বমিটিং হৈছে, বমিটিং হৈ পেলাই কমজোৰি হৈছে, আজি ইয়াতে মানে মেডিকেলত এডমিট কৰি আছে। কেইঘণ্টাৰ ভিতৰত হৈছে? কেইঘণ্টাৰ ভিতৰত, কেইঘণ্টা হৈছে? আধা ঘণ্টাৰ ভিতৰত। আধা ঘণ্টাৰ ভিতৰত হৈ গ'ল। অ। তাৰপিছতে কেইজনে খালে? কেইজন, তিনিজন খাইছে। দুজনতো মানে অলপ সুস্থ আছে, ইমানখিনি কমজোৰি হোৱা নাই। তাই মানে বেছি চিৰিয়াছ হৈছে। এতিয়া? যোৱাকালি। এতিয়া কেনেকা হৈছে? হা? এতিয়া? এতিয়াতো চেলাইন দি আছে, চেলাইন দি মানে অলপ মানে কম হৈছে, কমা নিচিনা হৈ আছে। তে ছোৱালীৰ নামটো কি আছে? ছোৱালীৰ নামটো অঞ্জনা চাংমা। ক'ত ঘৰটো? ঘৰটো বৰমাটিকলা। বৰমাটিকলা। আৰু এটা মাছৰুমটো কি মাছৰুম হ'ব পাৰে? মাছৰুম, জংঘলীয়া মাছৰুম আছে। মানে এইটো মাছৰুমটো আগৰ পৰা খায় নেকি? আগৰ পৰাও খাই আছে বুলি ক'লে। Pirthe athak along kedo monit pen chenglok kereng-et api atum anke thengpi pen kerap kelong thetan. Lasi thengpi thengphrang aphan pangjokpon nangji, thengpi thengphrang jongsi ali avedet le putangte pirthe along kereng-et api atum an megi kerengji aphan isi thidung kesung doji. Bonsitame non labangso akai abangke thengpi thengphrang sitame kepavir bom ajok pensi labangso pirthe abang isi phere meme ang-ang nangle bom tanglo. Monit atum kedo kethak aphan pine an kesung pon chetongpon nangkoklo. Lasi thengpi thengphrang aphan kepangjokpon nangji akenangsot pu mathaponsi 6 niphai 5 arni abangke World Environment Day pu hokponsi thengpi thengphrang sitame Sumindra Rangkangpi along pen sitame labangso arni pachetongdun mesi thengpi thengphrang mate thengpi aklim ke-epon asai sitame dengponlo. Lason thakthaksi Nijang Karbi Anglong KGBV High School atum pen sitame thengpi thengphrang edun pensi World Environment Day sitame talondunlo. Lapen rat atum aphan kedo pachrok toksi lapen thengpi thengphrang kepangjok nangji akenangsot pu pachiniji aphan pusi labangso school along kacharli bom lapen lo thanbang atum pen armu chejengponsi Save Tree Save Life pu athepi en pensi armu chejeng asai sitame dengponlo. Labangso World Environment Day thengpi aklim ke-epon chepatirpipon labangke Sangpi Kache Beypi lapen ke labangso school along lo thanbang atum anta cherap chetudun pensi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Umbrella nangji neta. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.